Baksa ba uansugo chongmari gana phuru simi samung khlai phunugo, baksa ba uansugo vote mana bagwi o samungrok tango hwnwi. Phiya kubui kubui kothomano naharwi naikhe 26 Asrambari constituency ni Tipra Mothani adongrok lukurokni bagwi bwswk joratwi samung tangwi tong, bwswk joratwi lukurok chukya kwrwi birmani jorao logi rwui tong, abo kwbangma social media kholokheno nukjago. Obo hai kheno nogo tongna jora kwrwi, chana jora kwrwi khlaiwi lukurok borok birman wngwi tong, salbrumno mokol kaisom laijak 26 Asrambari constituency ni Tipra Mothani adongrok. Obo hai kheno tini bo haino hai 9 Halhali Asrambari ADC constituency ni bising khopjak Bidyabil hatini borok mwnang takhuk okra Bishu Mohan Debbarmano cha dogan tangwi rilaikha, jora kolom romwi cha dogan kichik kwpla watwi phaikhe watwi ni bagwi kaham khe dogan riwi manya wngwi tongmani jorao. Tini o aro o manjakha 26 Asrambari Tipra Mothani wngwi thangwi manjakha Khowai Zonal Chairman borok mwnang Bishu Debbarma, Tipra Motha Khowai Political District Working President borok mwnang Tirthi Debbarma, Regional President borok mwnang Lila Mohan Debbarma, Sub Zonal Vice Chairman borok mwnang Utpal Debbarma tei kubuni YTF ni nangnai songnai adongrokbo thangwi manjak laikha. Nainaidi paithago tamo saka chini North East TV ni mangpili o. বাইরে নো, বাইরে নো। Abo jang na je, jora jora to ko. Ani yang da. Tere yang o. Ni bokhorok kwlai no kha, idi, idi, phaikha. Itong ko atino, itong atino. Mono kaham khe na kenda rasoi bera dinani. Hambai, chini media person chwngno, tini bo haino hai. Tini chwng obo chubachu khlaima hwnkhe kai, ani swkang sai thangkha, Noihalali Asrambari. Chwng tini haino hai nong bwskango chwng tini media bwskango ma phaijakha tamni hwnmale, chwng saimano chini bororok Nok huk to chwng hamya no. Ebong nok huk simi hamya, abo to chwng joto borok hamya ni bising phano chwng bohok le chini hamya hamya chwng gosi manya. Bohok le chwng nok kaham phano nok hamya phano joto borok no chwng nok, bohok ni bagwi le chwng samung ma khainai. Aboni bagwi chwng tini kaisa chini takhuk bini nok hamya phano chwng kaisa nok tangni manya phano bini dokan, bo je cha dokan ni chao, chini borok gwnang Biswa Mohan Debbarma, chwng bono bini dokan ekdom hamya norok nukkhana chini footage o. Bo watwi phai khe tabuk to watwi phaina nai tongkha chwng saiman jotono. Nokbar bo phainai, watwi bo phainai. Aboni bagwi bini dokan ekdom hamya. Watwi nokbar phai khe bini bo, mane bini income source tei kwrwi. Bo o cha dokan no bo choli tongo. Aboni bagwi chwng uansukmani bini nok huk hamya phano apatoto bini bohok supung drop bo je dokan ni tongmani. O cha dokan no chwng tini pal khai chini Noihalali Asrambari ni chini zonal chairman ni bini twidulma bisingtwi chwng oro YTF, Tipra Motha, hoite arombo khe chini monitoring chairman rok, chini sub zonal vice chairman rok chwng bebak chwng chini Tipra Motha khainai rok chwng uansugwi tini chini takhukno chwng je mantwi chwng nijino kosto khai phung 9ta ni simi khlai yaknai chwng tabuk hor 7ta jora chwng khlaiwi motamuti complete wng suya ko. Khana phungo chwng teisa khai yaknai chwng paina hinwi chwng uansugwi tonglaio. Aswkno tei kwbang sakalak, chwngno tini je logi rinai rok, chini oro je hamjagwi, chini dophano hamjagwi, eba chini bubagrano hamjagwi, chini Tipra Mothano hamjagwi, je phano chini warriors rokno chwng jotono hambai, tei norok media nobo chwng hambai, sanabo chwng aswkno hambai. Belai khe hambai. Tini joto media persons no, tini chwng bai baksa sapung salkolok chwng bai logi riwi tini ni je chini chubachu panda o no belai successful khaikha nokni bisingtwi. Chini Tripura haste gwnangwi kwbangma borokni khao khakchangma phainai ba kha bwchamung phainai. Omo hai khe bwskangni salo chubai manani bagwi tini chwng omo hai khe kaisa Noihalhali Asrambari Bidhan Sabha ni bising khlaijak ADC constituency. Chini khoroksa takhuk okra Biswa Mohan Debbarma, bo Bidyabil bazaro kaisa no bo cha dokan rinai. Hingkai belai chukjaya ni bagwi bo o dogano tangmaya. Nok nukhung kichik, nok kichik, norok nugwi mankha na chini video footage o. Amo bagwi chwngno bo samani balok kha, haiphano chwng pal baksa khai thansa khai chubalai manliya wng tongmani. Tini pal baksa khai jotono Sunday ni salo kosto khai jotono jora rwlaiwi chwng tini sapung salkolok tini chwng nokno tanglai mankha. Amo bagwi belai khe hambai. Chini o jaga phai manjak phaikha chini working president Khowai district ni, chini takhuk okra Da Tithit, tei chini baki joto warriors, phankrak, chini chakra rok bo tongo, tei okra rok bo samung khaiya khnai borok thangbaikha nok nukhungni samung tongwi. Amo bagwi belai khe hambai ma rwo. Omoni bisingtwi chwng kaisa kok pirna muchungo, thansa hinkhe khaimaya mungsa kwrwi, o thansa ni phanno chwng tini phunugwi rikha. Khoroksa chukya borokno chwng joto yak pholokma bisingtwi khe tini bini phalnokno mwchangjak khaiya kwnwi bo bwskangni salo kaham khe ajiwi nukhung chalogwi thang manthun, aboni chini kaisa hamari bini bagwi. Hambai.